atamai, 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 atamai. Ia leli I ta tope pese mawhawhetai. Atamai, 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 atamai. Ia leli I ta tope pese mawhawhetai. Mai no so vai e te malosi ai I le whainga malanga o lo whai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai mai no so vai e te malosi ai I le whainga malanga o lo whai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai. Ta pena mai sau mea ai, e au mai se ulo ko pai, o se mai e te fia fiai, e mamau le ala o lo ta whai malanga ai. Mai po o iai sau supo o le wanta po le combination o le afato su le palolo su ua amata o le sau ata mai ata mai se mai e te fia fiai tai mai no so mai e te malo siai I le whainga malanga o lo whai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai. Hallelujah, hallelujah. Whaktaita mani vai ngore auli e ale pokalame ala ufanau ai mainu matutu inatu ilu mula ufio au whamanu yanga auli po le taiao po le afiafi o ia lava taimi wato whaina ele anganga o lau whiri whare mato bol whamalosia I lau upu anga lele mai ele hallelujah le pokalame ala ufanau o le ai mainu e mao le ala hallelujah ia o se Paul kalame o se fasilinga malosi ia matou te mafuta futa ile nei ia uli mo matou fasoa ia mawalunga lovi inga I mea uma matou te whaia ono Yesu. Amene, amene. Fatalofa atu si o tatou wainga, talofa lava ile nei maenga le uli malo le soifua. Fatalofa atu si o tatou wainga ia wanga I mailunga upenga ta whailangi leo wai atu Ramuta Perzao, Rosa Ropati ilonga koale, Siava Fatau, Fata Tafalii, Ta'alefili, Fata Ta'alefili, ia talofa le ingo le fatua tua, malo le soifua, ana kolio, talofa fartua, ia leli, pisa e malanga I, se mea mau, ia vi ia leli sheli, peniata falalo vi ia le atua, fea anae lupe matasila, malo le soifua, Francis Santoa, Sonia Mawala Ivao, ia vi ia leli, beef soup, le walele malis beef soup, lele mamatoka siliva, ia vi ia le atua, Sonia Mawala Ivao, Anatongia talofa le teini lea mai, manono ma tutuila I lauli I le moli o leava, ia vi ia le atua, praise God.
ia haleluya ia mai Amerika Samoa mai tau Amerika Samoa mana ia tau nei vai temi ia tatou manuia ineu te ati munga ia lo manuia fea anae lupe matsila talofa ia le wase mai ia teine o le molio le ava ma le supo beef soup a potato soup so le manga ia so le ku'u ia le potato ali ia seu ele beef ali haleluya le yema matoka silva talofa ia vi ia le anga le atua ia anga le atua el pokala me o le nature au ia o disni o tato pokala me sa tato iai mai le amatanga fo i o le vai ia so mo le amatanga o le masina ia le oto ina e fisilia o a mai oil nature au anga le i le tali ma fisili fretuli talofa o ai le nuku na malepe i le vi inga o ai le nuku na malepe i le alanga ina o le vi inga o le atua le nuku na malepe i le alanga ina o le vi inga o le atua ai mainu e mama o le ala praise God ele taua staua pe tongi e se pomu aya na malepe i lalo i le vi inga o le atua ia whaftai le wai atua manu ia mai tutuila Amerika Samoa iau au le leile la te lo angi malu fo i le fisanga i le itu isa sae o hallelujah o Amerika Samoa le ufailo mai teine le molio le ava a o tato fesili mua o fele nuna malepe i lalo ele ita ua i se taua pe tongi e fo i pe tongi e se pomu ia pe tau mo fai fa malepe i se au pe nga ai na ole vi inga ai malepe ai o ka le na la pi supo falai ai seu supo keri ola sole male reisa la lele wanga i mai taiao le pi supo seu ile supo keli ia male reisa la le watu ufatasi la le wasabe ufatasi wa yami ana tongi ya maletali Yeriko ana kolio maletali Yeriko ia le utofo yo mai ana ilunga fatalo fatu le angelu tau o le wa maua nei tato supo o i tato falaipi supo e fai i le supo keli seu fatasi ai tau sami la i le alaisa hia si imane talofa Josephine Maria Hunt maletali o Yeriko hallelujah ana kolio fantua fa fiangainga ia le woto yanga mai le ana kolio mai o tara po to e suise me o anga ia po Wellington ia po Timaru po Invercargill ia le woto yanga mai malovo pa talofa hallelujah tamale mai Taranaki hallelujah ia leli Josephine Maria Hunt o Yeriko tali ia tali vai foi malovo pa o Yeriko hallelujah ia o le nala e te maua i le fale te le lopo feo o New Zealand lea e whatau ai a teimine o lo maua le moli o le ava i Amerika Samoa i o lo maua fo i le Enterprise Fang Enterprise i vai telefou to i titi a lata i le mea iai lea onga le whatuatua a le wha ave alalo asiata talofa ia leli ai mainu e mamao le ala o ai le ai na malepe i le vi inga o foka ika ia ua tali tato fisili le nu umale ai na malepe i le vi inga le utu e va ia so le falongo sakar siu pipi ile soi ki comenzos oka sole
Lele wasaka ilo siu. Ia. Tua peni pula fiti talofa. Ia. Talofa ilo siu. Ia talofa tul fatua mai Brisbane. Talofa. Hallelujah. Ia leli. Ia watali mai ia Susana Fetalainga Brisbane o ia Rico. Ia watali tato visili ina watea mai le tali lea. Hallelujah. Talofa atul de tawaita ilmota. Talofa faortane Masfili. Mike Bretta ia Rico. Tali tato visili o ia Rico. Ole no ule na malepe le vi inga. Pero fa to le uto ya ngai mai tato visili se to e ilo atu le neiva yaso atoa ia male neima na male masina matang le masina po mai oe po manuia tato tali sa tato wanga ia to ilinga noa pule talofa o ile no una manuia ona manu le pela o ile nu una manuia ona manu na o ile manuia o le atua ya ila to ona manu le pela. Hallelujah. Fa manuia le ai malenu ona manu le pela. Ia le nala ai tu ai le va wa le la tu le va o ia sauta ya le va ia tu ia ai sau le va o kawata felo ta faua ile supo le watali mai chema le watali mai faortane. Hallelujah. Atu au o Suria. Hallelujah. Alofa tu noa falia talofa. Praise God. Talofa tu sunga ya Tanielu fafowina vi ia leli. Ia Anakoli o Suria, Susana Fetalainga o Suria. Hallelujah. Malofopa o Suria. Josephine Hunt o Suria. Lenu una manuia ona amanu le pela. Lua le tupu mata upu elima. Lua le tupu mata upu elima. Jema faoltane. Hallelujah. Liu. Hallelujah. Lua le tupu mata upu elima. Pena fausia talofa mawaltali o Suria. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Ia faftai. Se va ile supo il masai, se va le supo il masai te loa la e la ki ai o mai ai uma ele awa. E ai uma ele awa. Waro no winga hio e welo fo ila ia fainga supo atene ole. Atene manono tai ele kele ai se piko te kalava kauri tangi mo kauri talofa lava. Ia Hallelujah. Ole watali le tato ofisili o Suria tai sui si u talofa lava. Hallelujah. Afato soup o macaroni soup le wasau le macaroni soup. Ia oka lea wa mawatali le tato ofisili o na manu. Io selemana io le tangata na fa malolo ai maua ele nuu atoa ele atu nuu male malo atoa Suria. Hallelujah. Fo mai na o ai le manuia o le atua i Suria o ka fe tasil tangata ai o ele manuia o le atua i Suria. Lua tupu mta upu lima na ta mei pena fausainga talofa. Hallelujah. Ia ana Yakopo talofa. Tolu ana il neiva enga o le uli ana Yakopo
ana kolio ia male ana tongia ana Yakopo o le teine o Iova Rai, aleluia, ia o ana tongia ia o le teine o le moli o le ava, ia male ana kolio o le ana lea e anga i mai o taro faltu o le whawhi au ia vi ia leli, ia le nā e ai ele au seila e lono vinga e te whai apea tu lo supo e fia ave o ia fiu e ai ele au seila au i ele au seila ia so ia mo ia whaftai whaftai manatu mai sonia ma wala i wao ta lofa le stato ofisili o ai le ta ma o ai le ta ngata o ai le ta ma o kiti ona pau peti tuina talofa pau peti tuina ia po pau meo haleluia bao tupua fui faololo vi ia leli ia sa olelei lau ia teinol tanifa o lona li, o le whaifi au, o le tama, o le uso tae manu tabai. O ai lea tangata ingoa ia Ioasa. Ia, kele le sea ma le loli mangongo. La le lau umatu o le whale ingo anatongia. Teine o le telefoni o wainu nau parfana mo moatu iluma le au vai ato lo umal sabare il file mu mai fale la tai tu lua tu ai ia le sabare il file mu sabare ia le sabare il file mu le vale malos de la wa anga ia nel pito itai le telefoni o wainu la lo fai ato la tau vinga ma le tai mai safune anatongia Ioasa o Ioasa pena fausanga sainga Ioasa o ai le tama haleluia o ai le tama o kiti ona ai maino e mamao le ala o Ioasa o sole de watali mai malo fo pa Ioasa o ai le tama o kiti ona ia whaftai J malo le soifua malo le whatotoa vi ia le nei vaenga o le uli ia manu ia le anga i mai mana ia alam talofa praise God talabeli vi ia le li ia Eleanor Guanhim talofa le tina talo mai Hawaii ia vi ia le li ie no foi Hawaii tele o taimi malanga i Amerika ie whape nā lava o na haleluia na i o tātou tina mātutua Eleanor Guanhim i ia leli i tali tātou fesili haleluia o Ioasa o le tamalea o Kitiona maleo Kitiona le toa whaelena le to ina lea na luatu ia le angelu whai ei o oe nā le toa malosi ia whaftai whawhilo e mai sio tātou ainga le usa ia J. Jimmy ia hallelujah Brown Williamu whatalofa mai le aingo le whatua tua malo le soifua oka se ese le whamomomo loto o el te ine le asole le whamomomo loto tau le whaia sa ta fesili so le tau le utale lo le mea o i el fesili le whapea mai le atali atu fesili mai inu le koko sa mo oka sole e tafia ai se penu koko ale ki gereti talo fa pula lo au taulanga talo fa faletua manuia le nei vaenga o le auli alo fa tele mo le ainga vi ale li o le isia tatou fesili o fele i tu ainga o Israel we iai
ia ye fata o tato fisili ne o tato fisili to e anga yatu to e repeat atu ona se vava yatu po asa me o tatia ai ia le fia o le whana ua le atua oli pe oli tavita poe pe oli e pe o swafa amata o tavita poe po e oli po e fia ia po le awa alu lo taimi le whainga o la wonton soap combination soap turkey soap hallelujah tomato soap ia lele ua se mai le taimi hallelujah o le teine o le telefoni o le vainu u ia o le supo le ute vai atu pe ani tui pe ani mo le fe mo monga le tui le te atu le fai me le supo le haleluya itu ai ngo manase le wata le mai chema faultane haleluya liu talofa haleluya mo le talo le itu ai ngo manase o fe le itu ai nga e ai ie fata lena ia fato ila loina amoni leana na alu avela na taua e mai o fo i mai faila na tala ma tautonga ile atua oka se au lelei o nei tautonga fa pena sa tautonga le nei auli le tama a u fo i atu wa vela le supu alu to lua oka te tango atu fusi mai kisi lo na ala fau ia haleluya ia faile loto ia ma ai fatasi matele ai fatasi mo lo lua e paulo le aso pe a fai o te fo ia tu ia o vela mai sana supo ia lele o tal mai ana kolio le fale tu o tani fale vao lea man ole o manase haleluya tu lo de rupena talofa ele no kwani manase pena ia faus sainga o itu aingo manase se yuli au tanga mai alea i talofa i lau to fa tu ua haleluya fasina masari lo mai aba haleluya fale le tawa haleluya malo fopa manase haleluya praise God le watali mai le malo fopa manase ai mainu e mamao le ala. Praise God. Toi tasi tato tali angai mai lunga. Toi tasi o le tu ainga o Israelu e iai e fata. O ai le tu ainga o Israelu e iai e fata. Ai mainu. Praise God. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Ia le watali tato ufisili utelo wa lava nei tali wa yai malo lava le angai mai vi ia le atua malo fo ile faitali le tato tali muli le angai mai le angelu tau tamol punefu ia pol tamol vai ngalu le angelu tau hallelujah mal tali o manase ia wasa o le tali manase na osofa ia amoni ai se afa fia poto tai o amoni ia o fia tauma ia Israel matau o amoni e mosia o Israel e tupu mai ia Jakopo o lona grandfather Abraham o lona grandfather Abraham io e o sole ule lau pan po sole o ina sa fai au to ina i lo to a te le lope na e fa na u ina ile no upo ya le wa to e fo ia to o le no una pan po a kal fa ya liu ia talo fa ia le talo fa o ke sene tuani u talo fa vi ia le o ina I vai loa palauli me no folto ina I teimi na sa mato o ia fai au tala bou o mo esele mana ia le o le se tato file wanga ia tu le nu o la salo maona tua fa fine o ai le nu o la salo maona tua fa fine
Io to ya utalu atu ma to ba no bol polili a polili to ya utalu atu e selemana il tavatu ale ola mai a ola mai la tavatu fu amale tani a o ai le nu a fa fesili umana fai ale o to watu ya le mata isi tala no isi io la e kapua isi a ole ofisili wa uma a ia wako yo o akenge ka mai ke ngu a ia langa mana ia lau ele a alo tamole u a mea asa aitu samia talofa aitu samia talofa Susana fetalinga o takamole u a mea asa ai se lo se u a mea asa oi oi ifa ala ole ole pua anga noa o na tama famana na ia ina le pua anga noa na salo petania fa tai chema ole nu o la salomona to fafine o petania haleluya fetu fo mayama o talofa lo uso awona talofa lo uso awona ia lo fatu sio tato tama fetu fo mayama vi ia le lo fatu ile faifi au malolo manu malo vi ia le lo fatu ia haleluya ya afele lo tato tama faifi au vi ia le praise God fa taito singa le tu of tai fo fa malolo nga le ia ma olo mo pel manu ia sio tato tama Susana fetala inga le teino le sistui haleluya por le vaita ele o puka haleluya lele mai vai ito tonu o Brisbane maletali o petania ana koli o tintiti o le tani fole vao maletama o haleluya ia o ai fo ele ngo le tama na o teini le na te lo tama le au mai le vai ia io tai man tamae Susana Fetalinga tali petania tali me foi ana kolio petania Josephine Maria Hunt petania vi ai maino e mamao leala haleluya petania inga tai vai o elengi petania inga tai vai ia na o fatol tolonga tama ele o foi atu le papa le fatol tolonga tama o ia malofa upa maletali petania ia nivalua poa talofa ia tali mai ia le tuua haleluya praise God ia se yuli au tanga vai a se manu fangai petania haleluya praise God haleluya tali mai bena ia Fausainga, hallelujah, petania, Joliveta, talofa, via again, hallelujah, ai mainu, e mamao le ala, praise God, io e sa tamale tau ole launu uia, e lo fai atu asa si stampune fualia, ese wingor kamale ason, me le ua pisa, ilo sengar ke lo kain, ai fa pe tu o te fole vasenga ia te ia fa pe tanga o siona ma ia elwa senga just in as a substitute e kangwa koe yes sa waka wa misa kama ke vasenga hallelujah ai mai no e mama ole ala leo tali mai tatu tali muli fatala matai o petania ia talo fatu Maria Kuresa tasi Kuresa le tene ole Waikiki Beach, talofa Hawaii, oli tavita poe talofa Waikiki, ia vi ia lea tō tali la tato fesili. Ole nu tonu ale o Maria ma mareta ma latu angane. Ia ole nu ule faima no fuanga o Yesu ile tele o taimi anga ia tua ia e alu i Yerusalema. Failo ainga, failo fale mo tato fale. Ia hallelujah, praise God. Ia maainga ya fio ai leli I te mi umalo fale nganga. I'm not speaking of your house. Le fanga ya moa lo tala noa nga I fale nganga. O kale au le kena kipisi talofa. Tala noa le fale nganga fio ai Yesu. Wale fale o nei te tolua. Malitama ale fale le yel titi ula vale ale o Maria. Aya. Oka te vai o tangata ula vale fia ia Yesu. Te lo fa mai o ai se
le aso mea iti. Praise God. Oi se ino i le aso o mea iti, o aso o mea iti, o mea nao tangata le tau waloa eva i awhia Yesu wa. E a mai oe, se o po whealo le tau, o le alo le tau waloa, o le alo wa mio puatu lou, o le artato wa mio pa a, o le aso o mea iti, o le aso o lou so i fua. Hallelujah, vai, e awhia ia Yesu. E pei o le nei tai au. Fale o Maria, la salo, ti ngala i titi o le fale o aie ino le fale i Maria ulo vale lea. Na tuli ese i Yesua nganga te moni to fitu, et fitu sai tonu aisea. Hallelujah, lofa Yesu. Na sau Yesu o langa misiona, faola oe, faola au, faola le laulangi anga sala. Ina i o tai aile oli male fia, praise God. Ia langa ia nava ia temo tene ula vale ia masefili o le tene ula vale. Hallelujah, aiva ai afe ai Yesu le fale na ngana mai oka ele ia latu fisili wa levan sauni vai Italia o puai wo falongo ia mea wa mato falongo anga o ia lai falongo wa mato falongo ia mea liu sua vai o mato loto o ia ana ia upu o ai ana ia upu ai maino e mamao le ala. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ia, hallelujah. Ai o fai ia fetala inga o kingela mako o le ula vale o le fingera le fai fiau. So leia ia tuanga. Tema, ole wonga la ukama ia so ia o kale ula vale o le kinki sole. Lo ke lo polo anti por o na le no fo male pertama le sapule le titi ai male university a o kaleula tene tsuanga ra aba chema ra aba fa maya fartane ra aba fine talitane la sauba ail na I meaiti na I raava o fa o penga ina ele atua I ele ngafo Yesu Keriso ana kolio o raava fetu fo mayaba hallelujah raava hallelujah praise God molesi talofa Susana fetalinga raava le fine talitane tali me malo fo pa hallelujah, Ra'aba, Josephine Maria Hunt, Ra'aba, Popoko, le vasenga, give God the glory, hallelujah. Ia ana kolio, o lo sister Ra'aba, ia, hallelujah. O aise ino ile aso mea iti, taimi o le anga o tato uolanga, taimi o paa o tato uolanga, taimi o mango tu o tato uolanga, taimi o huivi mamango o tato uolanga, alele wa faola mai le tua pualele yelu usoli maletali raava ai mai no e mamao le ala oh kalo fai sole oh talo fasteni ole hula vale ia sole le kingi kisole haleluya e le tua ia le fia no sila tolo tui loma tolo litu tui loma vi ia le talofa Mikaele Raaba ia talofa ai mainu lale ai tangi ia latua ia Sara mase supu asitama talofa isitama la tangi ia haleluya ia alonga ole ai tono fra inga manangamo kiko se imu ya se si ia eu isi me fa pena langa le mo fai mamuli le mulmuli fai mo malo awete pole foi la utali pa wale bea nei te wa misi atu ya te au ia si la fia ele to me uma ai mai no e mama ole ala Faftai sa ili, faftai faitau tuspa ia kepi mata feo talofa. Bi ia le ngai mel nei ia oli ia
I ainga, I vai ainga ma vai tau mafutanga ina ua afa le tu la se fulu ma le lua. Hallelujah. Pepa tau talo le bao. Tau talo le bao. Talofa, talofa, talofa. Tatou fisili le tatou te iai. Ia ua tali le fisili o ra aba. Ua tali le fisili o ra aba. Hallelujah. Praise God. No mato falongo au tala no ra aba ma ila tau no mai da ila ua no mai e. Eva aile nu. Praise God. Ia lele, praise God. Hape na e whaia matala tatou ngafa. O ka aia, o te maa, langa o te maa, hallelujah, praise God. Langa o teine o. Hallelujah, tele fili whafsanga ia langa wau. Malepe ia, na ingoa ia masfili. Praise God, hallelujah. O le tanga o whaola tane, ia, o tusa male ingoa fo e alele, ia, be a man of God. For my fatamatane le ngona for my chavita ya ilonatali I o Solomona ia e fatamatane mi ia leli ia Francis Antoa talofa mi ia leli o leisia tato ofisili le wanga yatu talofa Anthony Tanuasa. Praise God, praise God. O ile urungali ina nofo manuia ayo ai malaya. O aile nuu, o aile urungali ina nonofo aile nuu manuia, ai fia o aile ai malaya. Ia, etu watu le manuia ala ai fia o aile ai malaya. Ia se itato wawaiane pe atale mele, aftai Anthony, tale mele tali le wa umatu, tato utali ya Manase. Lo aku pola kai mo sini le tani ia Manase le lunga tu le tu ainga o Israel e fata ia le watato umatu le stato vesili ia petania umatu tato vesili ara aba le wanga ya tu tato le ulunga li e tingana no nofo I mele no nofo ile manuia ile nu o le manuia ai fia oa ile mea ye le mana ia fetu fo mai ba tamau le laumua. Hallelujah. Elimeleka Naomi. Jema Fautane Naomi malona ainga. Oi sali. Sa o ali ya efto forward ele kengele a mai manukau tenol tani forvao. Hallelujah. Praise God. Susara fetalinga Naomi ma Elimeleka. Hallelujah. Anakolio Elimeleka Naomi. Nofo ile manuia. Nofo ile me yaifa manuyanga ai fia oa. Talofa. Se tato baba aile unga. Hallelujah. Fata lavatai. O Naomi ma Elimeleka. Josephine Maria Hand. Naomi malana tane o Elimeleka. Anthony Tanuasa Naomi ma Elimeleka. Ai mainu e mama ole ala mano fupa. Elimeleka ma Naomi. Mak alesia talofa. Le auli mata ngofie. Ai mainu mai ainga mamai tau mafutanga alfa na mole ainga ole atua. Ya ile anga le lei ole ali ile nei tayao male nei ya auli. Hallelujah. Tonu mele le fio anga le nei ia fetalainga Susana fetalainga le ole uli nei de po le taros fulu. Hallelujah lo ia ele no le Brisbane terminate. Ia polele ioelu usole Elimeleka Naomi. Tai. Hallelujah. Praise God. Ia ole wanga emel tato tali muli maile. Hallelujah tua ya se uli autanga baya se umano fangai Elimeleka Naomi vi ia le atua watali tato ofisili no nofo le manuia ete lo nu le o petel ole nu falawa le ole fale falawa por fale me ai ole atua le winga na ole ngoa le nu le
Aya, ai fia o tuli oso ai mo api ali. O le ale me o tupu i mo api. Oti eli meleka. Oti ai malefana utama e to alua kalo faya. Au malasulu a olo apu mai ava talofa ma lo le soifua. Sera sai vai sevi i aleli ile angai mai. Oti ai le fana ue to alua nofo na le fine e totas. Fasanga atu iles fafine, fasanga iles fafine, fasanga iles fafine. Au fe oti le masanga po tamiti e to alua. Ai sea nofo ile manuia, ai mana oa e nofo ile mamalu o le atua, ai mana oa e fiaru le me ianganga le anga. Mana e foi pia e maua mai e sele mana ia o lo nofo ale fale e fia oso ale mea lai fai ai ingunga ma mea e o lai ia nofo pia oe. Nofo pia oe mawaba ai le atua e sauloa mamana omi tua sivi to le afoko e kiki aka umu mai mama ai fai sona aso. Po fai foi santa talo. Haleluia, ia po sali foi ni ana maso. Wa tene na sa pule el fare maso ia so ia. Ia le wa tali tato ofisili na wanga ia tu tali o ta ui vai le ungo mai. Kalo fai. Ia faftai tele to sivi to le foa. La tapele praise God le tene. Haleluia, my Glendine. Ia le tua. Ia le tua, praise God. So le elengi mea o kia mo mala o kia nge sura tua si. Pivo ka amane. Ia le ka. Ai fo ia ne faila na fonta talo i le babeao. Ia faila na polo kalame i lungo le vai whaatafe. Ia na totoa uzayana. Talofa. Ia. Talofa Marietta Crichton. Ia leo uli mata ngofie. Ti lo foto ai foi mai sa fai sa fa malostingo le Waikiki Beach. Ia ia le tua manuia si o tato ai ngale nei vai nga o le aso. Ia le wanga ia tu le sia tato fisili. O ai na fai ai le atua, o ai le apos, o ai le profeta na fai ai le atua ta mo e le tangata na te ave le whaalinga ua tongi i maa. O ai na fai ai le atua ia ta mo e le tangata na te ave le whaalinga ua tongi ina i maa. E ua tu le papa o le loto ai mo e kangaka i hoi o le a le vave. Tato i loa e le to iai se ava noa tato te tu ua le tia apolo wa tua i o tato vai. O le ato le vale. Hallelujah. Soli o tato vai. Ea. O le ata nao lau ta moe wa soli o vai a nganga whaasalave i ta moe le manuia o le atua. Ia ta moe le tangata e ave le whaalinga. Hallelujah. Ia ana whaapea ne loa leo lana pese. Ta mo el tangata na te ave whare. Fa mai loa leo lana pese. Le funga mai le vine. Le mati le olive. Fa umatia. Le la fuma moe le fanua. Tu maulo fia ia o welo atua o lo umana o te mawhaia i mea o. Fatalo fatu sunga Paulo le tonu o Chairman o Siamani leu te vai atu i le fatalofa si a pasta Paulo Hunt talofa Paulo vi ia le atua ia le watali mai polele yeru usoli i o Sapakuka tali mai po iana tongia ana koli o Sapakuka malofo pa a Sapakuka Marietta Crichton o Sapakuka
tamo el tangata amel falinga. Haleluya, haleluya, fa mai falinga ele fatuai mai le atua lo painga ele fatuai mai le atua mea uma o ia fola ina. Ese al tuai fa tangata ese le tuai fa le nganga. Ai fa mai ua fatuai mai o ia ina ia o lana fa nau ile salamo. Antori tanu masa. Sapa kuka, sei uli au tanga mai sapa kuka. So sana feta lainga sapa kuka mai pua. Yeah. Lea fa mai ia steni o tua sivi. Ele kopi le vasenga le tua sivi. Ala fa vasenga le la wa saulo afu fa mai kopi. Ele kopi le vasenga le. Io le vasenga le makua. Ia le atua. Sapakuka mai apolele usole. Ana kolio sapakuka luar sapakuka fa yupu elua. Hallelujah. Praise God. Say uli au tanga mai se man fangai ia leli. Praise God. Ita tele tua sivi a fata ita isi ana me fai o kopi. O fata tali au pua. Hika kele ko sivi ska ka fa ka ia ke ia. Talo sanga society talo fa. Praise. Hallelujah. Malielosa tasi kuresa sapa kuka le neipa. Mama le neipa mama tua sivi ia ngala sa ole. Ia nga o nga ia kopi ai mainu mama ole ala. Ia le tuatali tata o visili ia ole tata o visili na o watali o sapa kuka ole profeta na ia ile profetanga lea. Hallelujah. Tamo el tangata nate avele fe awisi awala babe ele fatuai mai le atua ai saule atua ilona lava taimi. Ai afai fatuai mai ona lona fina ngalo ia o lana fana wile salamo. Hallelujah. Praise God. Oile ulua itangata ole au apostolo na avelona fanua mole ekalesia pe avelona fanua mole fa potonga pole au paia. O ina tafele manuia ole nganga paia wa abe. Fatawa il tangata le lona fanua ai abe mole ekalesia pole fa potonga. E fai me alo fai abe le tupe tufa o ai le tangata lea. O ai le tangata lea na ia abe le tupe tufa mo le fa apoto putonga. Tato uto e por kalamero nei vai yaso ai mainu e mamao le ala vi ia le li. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ana Maria talioli talofa ia leo talimai le sunga ile awao bor sunga ile le so vai fi au tu fo mai aba panapa. Praise God. Chema to ina kuperu o panapa. Hallelujah. Talimai ana kolio o panapa. Eta mao ana. Anthony Galio se fatanu wasa. Hallelujah. Le tama mai tafuna o panapa. Susana Vetalainga tali o panapa. Malofo panapa. Ai mainu e mamao le ala ngalu engal mata upe fafa upe tol sulu ono e ole tol sulu lima al tol sulu malfito. Mai le teine, hallelujah, ole tanifa ole vao, ma le teine ole ua mea asa, hia, hi, praise God. Ia le wape mai le losa kuresa ole tamalo sili sa ole lei, tele tangata sili,
Haleluia, whaatau atu mea is tangata o no le halolofa ma le anga lei. O sia utama o pana pasa o le lei. Haleluia, o lo manuia. Haleluia, haleluia. Ia stoina. Haleluia, o panapa. Praise God, Marita Crichton, ma le tali o panapa. Ua tali la tato ufesili. Haleluia, ua tali la tato ufesili. Malia latu talofa valo bausima farani savainaya. Haleluia, ai mainu ma le tato tali muli. Haleluia, ua ngai mai e steini kopi lea o tua sivi o parapa. O kai. Vili leo, favor mole tamaya, favor mole chema, vili leo. Tau yai ale o Clentine ma wete ata tu. Ai mainu. Malo tua civil tali. Ai mainu e mama ole ala, praise God. Mo tatu tali ia o panapa le apostolo ese foi ona winga malona longo a o yo stangata fa mafana po le ale malo se le upu e tau tala i paulo e tau fai panapa e ui atu si awala fa mafana le fana wale atua. Hallelujah. La le winga le upuleke ono. Le ale winga le upuleke ono. Leke ono, le ale winga, le upu leke ono. Ale wabala awatu ya chema fapon mole se va el taba le ifo e abe lona fale o le fasu ma lima Mentor Street o le fasu lima Mentor Street i Clentine. Fasu lima Mentor Street i Clentine. Ia alo fatu manu ya fuango le afiafi vi ia leli, praise God. Hallelujah. O le ale winga o le upuleke ono. Lisa ti sanele talofa. Te moni ono afe maya jema. Fetu fo mayama ono afe te moni. Leke ono. Marita Crichton, ono afete moni. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. E ono afe, o te moni e ono afe, ua fiu e tuli, e tuli le vasenga a, io e fiu te moni na yanga e mai e le sao mali losa ke mongi. Hallelujah. Fata lavatai le ke ono o le toatele ia mana ia tali di ia leli ia seiuli se mon fangai ia toatele la to malo fo pa te moni ono afe Anthony Tanuasa ono afe te moni ana kolio ono afe te moni. Ai mainu e mamao le ala. Hallelujah. Ia le li. Praise God. Susana fetalainga te moni ono afe. Ua tali la tato fesili. E ono afe te moni a. E ono afe o le meleta o le ke ono o anganga ia anganga le anga e ono afe. Praise God. Le ke ono o tango. Lea fo isa tau ia Yesu e featu le tamalona ulutino e anganga le anga fai o ia o le ke ono. Talano e le ke ono le fai ia Josephine Maria Hunt e tele ke mongi e o le ongo afe anga i lunga na o le ata i o autau a Roma le fia fasa tau ro tangata. Legend le kaung fai fasioti tangata ma ave fatau tau o anganga o au tau le anga Roma sa iai. Hallelujah. Praise God. E wala kumai apo ia o te loa wanga i atu le tātou fesili muli. Hallelujah, le tātou toi fesili le wanga i atu. Praise God. O fea le tusi e te maua iai upu nei. Oli le ali i o lo umalosi lea.
oli le ali o lo malo si le fa tai ana ko lio o le ngutu o ke mongi ya ke mongi ya nga haleluya fea le tusi e te maua ia i le fuai tau lea oli le ali o lo malo si lea o le oli le ali o lo malo si lea i o tatou to e fesilina haleluya anga ia tu tema ne mia rom ta upo e valu alon fai upo e sfulu haleluya oli le ali o lo malo si lea ma ia tema ne mia mata upo e valu fai upo e sfulu haleluya le ngaluenga fita ma le anga ngata na fia ngai ma le tangata haleluya e whalongo ia na tala oli le ali o lo malosi lea haleluya anga leile atua isi o tato aingo pale mai Steven fia toe tia ta lofa Susana fia talainga o Brisbane mata upu e valu fai upu se fulu o Nehemia e valu fai upu e se fulu malo fau paa ia o le tali ale o Nehemia haleluya ai maino e mamao le ala praise God ia le lito e luan tatou tali ia moli le nganga whaftai le neiva engo le aso le ngata foi lea o le neiva yaso ato foi a o iei i tatou ia tatou polo kalame whaftai Josephine Hunt Nehemia Anthony Tanumasa Nehemia e valu fai upu e se fulu haleluya ana ko lio o lau ex o Nehemia ia la ngai fia ex telele teini lea whaftai moli ai ele whaftai si o tātou ainga i mea umalama i el ngata foilea haleluya o le tātou iai whasoaino le upu le atue iei a nganga whasalawe e ma ina o whaalongo i ate i tātou aleanga i fuama ngalo le upu le atua ma tātou oli le atua mana whaamlianga Maria Crichton tene Hawaii ma o Nehemia valu whai upu e sa fulu ua tali le tātou fesili o le tau whai atua Nehemia o whaamalosi le nuu le atinga o le pae le whaingo fia isa e ia nganga whaasalawe e ia tangata lai whaasalawe i mai o San Maria San Palata o tō via o ngā semu o tō nganga ia whaasalawe haleluya aya matuata lepe i lalo e Nehemia i o e nganga whaasalawe ia ma whaamalosi le nuu e ati le pā whamailen le e Nehemia oli lava outou i le ali outou wa ai i wabenga o le li wa whai outou lima ia vi ia le atua haleluya ia le angale lei o le atua e whai ungo le nei vai asu ia oli le ali o lou marosi o le tatou marosi lea whamanu ia le atua i lo ainga i le ungo le nei vai asu tama whamanu ia lo ainga i lunga o penga ta whailangi le aimainu ia whai o sea o onga sa o loto ma se au onga file mu e fia i mātou whamanu ia o usu ma tua whawhine au nā le atua ma i lātou uma o mātou iai ia fo i le vi inga ia te oe ona o Yesu whaftai lau au na e tau tua mo oe i le anganga wha maulalo ona o Yesu amene ma amene